le pire conseil pour prendre de la masse musculaire. Donc, avant de commencer, s'il y en a qui ne me connaissent pas, mon nom c'est Guillaume Boucher. Je suis aussi connu sous le nom de Coach Boucher. Donc, aujourd'hui, je vais rectifier quelque chose que j'ai vu passer sur ma page. En fait, normalement, je réagis pas à ces commentaires-là, mais là, je crois que c'est important que j'en parle parce que moi-même, dans mes premières années d'entraînement, j'ai nui grandement à ma santé et à mes progressions en suivant ce genre de conseils-là. En gros, ce qui est arrivé, c'est que je fais une publication comme quoi que je cherche du monde, des gens qui veulent prendre de la masse musculaire parce que c'est avec ces gens-là que je travaille. Mon programme Muscle Max est axé là-dessus, donc je cherche des gens pour joindre mon programme de coaching. Puis là, il y a quelqu'un qui met un commentaire comme quoi qui dit « Hey guys, vous n'avez pas besoin de payer pour ça, il y a plein de gens sur YouTube qui donnent des conseils gratuits. Si tu veux prendre 10 livres de masse musculaire, ben tu as juste à manger 4000 calories par jour, manger 1 gramme de protéines par livre de poids de corps, puis tu vas prendre ton 10 livres, tu n'as pas besoin de payer pour ça. » OK, c'est un conseil qui est quand même assez général, mais que si on connaît pas ça, on va se dire, ben c'est vrai, tu sais, dans le fond, il vient de me donner la clé, donc pourquoi que je paierais pour joindre un programme de coaching? Donc, en gros, si une personne mange 4000 calories par jour, ça peut fonctionner pour prendre la masse musculaire, effectivement. Par exemple, pour un homme de 5 pieds 10, qui est actif et qui fait de la musculation à un poids de 250 livres, ça serait un bon point de départ pour faire prendre de la masse musculaire à cet individu-là. Après ça, c'est sûr qu'il faut ajuster selon ce qu'on constate comme progression. Mais quelque chose qu'il faut savoir, c'est que c'est pas tout le monde qui a le même besoin calorique, c'est pas tout le monde qui part du même point, qui ont le même métabolisme basal, puis qui ont le même facteur d'activité qui va établir c'est quoi vraiment la balance énergétique que ça prend pour augmenter ou baisser son poids. Donc, par exemple, si on prend la même personne là, de 5 pieds 10, qui est actif, qui s'entraîne, mais qui pèse 170 livres puis qui veut prendre la masse musculaire, ben là, on parle d'un surplus calorique d'environ 1300 calories par jour. Fait que si tu manges 1300 calories par jour de surplus, je te garantis que tu vas prendre de la masse. Mais par contre, ce qui n'est pas dit, c'est quel genre de masse que tu vas prendre. Okay? Il y a quelques études, il y en existe une tonne, mais je suis allé en chercher 2 en particulier qui sont intéressantes sur le overfeeding. Overfeeding, dans le fond, c'est des énormes surplus caloriques qui sont plus grands que ce qui est normalement utilisé. Okay? Par exemple, dans la première étude, il avait pris des gens non obèses, en santé, avec des marqueurs métaboliques normaux, et ils leur ont donné un surplus calorique de 1000 calories par jour pendant 28 jours. Donc, si on prend, par exemple, la personne de 170 livres qui suit ce conseil-là, il va être encore au-dessus de ça. Puis, ce qu'ils ont constaté après ces 28 jours-là, c'est un gain de masse. Donc, leur poids avait augmenté de 2,4 kg, ce qui est un petit peu plus que 5 livres de poids. Okay? Donc, en un mois, 35 livres, c'est super intéressant. Cependant, cette étude-là n'était pas sur des gens qui s'entraînaient en bodybuilding, c'était une population normale. J'ai pas vu d'études sur le overfeeding jusqu'à présent sur ce sujet-là spécifiquement. Mais quand ils ont regardé les marqueurs métaboliques après 28 jours, ils se sont rendus compte qu'un overfeeding de 1000 calories créait un induced insulin resistance. Ça veut dire une résistance à l'insuline induite, qui est le premier pas vers le diabète de type 2. Okay? Ce qu'on sait, c'est que quand on a une résistance à l'insuline, le transport des nutriments vers les cellules musculaires se fait moins bien. Le potentiel en hypertrophie des gens qui ont une résistance à l'insuline est grandement diminué. Okay? Donc, si on a une résistance à l'insuline, si on est résistant à l'insuline et qu'on prend du poids, ben, je garantis que c'est pratiquement juste du gras. Donc ici, il n'y avait pas déterminé si c'était de la masse musculaire ou si c'était du gras, mais par expérience, en ayant travaillé avec plusieurs centaines, voire des milliers de personnes, prendre des prises de taux de gras, je constate ça de manière assez régulière que si on fait du overfeeding ou si on a une personne qui a une résistance à l'insuline, qui prend du poids, c'est toujours juste du gras. Après ça, il y a une autre étude intéressante qui a été faite sur les rats, où est-ce qu'ils ont doublé leur apport calorique.
Donc, on parle d'une grosse différence là, de doubler un apport calorique. Mais si tu prends un gars, mettons, de 120 livres, puis que tu lui dis de manger 4000 calories, ben, il va être à peu près au double de ce qu'il aurait de besoin là, comme calories. Peut-être même plus que le double. Donc, c'est pas une situation impossible okay, de doubler son apport calorique. Puis le gars de 120 livres qui fait ça, qui mange 4000 calories, probablement que il va avoir à prendre ça sous la forme de liquide majoritairement parce que son système digestif ne sera jamais capable de prendre tout ce volume de nourriture-là. Mais en tout cas, chez les rats, ça a pris 3 jours pour induire une résistance à l'insuline. Okay? Donc ça veut dire que si tu commences un programme de musculation puis que tu manges 1000-1500 calories de surplus calorique, ben il y a des bonnes chances qu'après une semaine, tu commences déjà à moins bien amener les nutriments à tes cellules musculaires. Ce qui n'est pas intéressant pour l'hypertrophie. Ton poids va monter plus rapidement, probablement, par exemple, parce que tu vas prendre un shitload de gras. OK? Vraiment pas une très bonne idée de faire ça. Moi-même, c'est ça que j'ai fait dans les premières années où je m'entraînais. J'ai pris des conseils à gauche puis à droite. Puis j'étais comme, OK, il faut manger. Et c'est simple de suivre ce conseil-là. Tu fais juste dire que je vais manger le maximum de ce que je peux. Souvent, on va aller plus vers des aliments denses en calories, des aliments plus goûteux, mettons. C'est très rare quelqu'un qui va manger 4000 calories de patates douces, de poitrine de poulet et de brocoli. Ce qui va faire en sorte que ça va être encore plus facile de s'induire justement une résistance à l'insuline. Donc, de suivre ce conseil-là, on va prendre beaucoup de gras, on va nuire à notre santé. Moi, personnellement, mon expérience qui est arrivée de faire ça, c'est que effectivement, j'ai pris du poids rapidement dans cette période-là. J'avais pris, je pense, un 20 ou 30 livres. Okay? Ne mesurant pas mon taux de gras, je ne savais pas si c'était du gras ou si c'était du muscle, mais j'étais plus serré dans mes chandails. Fait que je me disais, je prends de la masse, je m'entraîne et je mange plus. Un certain temps, ce qui arrivait, c'est que là, je commençais, sans savoir que c'était ça, à avoir des symptômes d'une santé métabolique endommagée. Quand je finissais de dîner, systématiquement après dîner, là, environ pendant 2 heures, 2-3 heures pendant l'après-midi, j'avais aucune énergie. C'était un effort de juste continuer à travailler. Okay? Je m'aurais juste couché puis j'aurais dormi. J'étais incapable d'utiliser de l'énergie. C'était la fatigue totale. Même chose, les fins de semaine, moindrement que j'étais pas dans un état où est-ce que j'étais hyper stressé, ce qui allait élever, par exemple, l'adrénaline, etc. Fait que, dans un contexte de performance, de pression au travail, des choses comme ça, moindrement que j'étais dans un contexte plus relax, j'avais aucune énergie, tu sais, vraiment zéro. Pourtant, je mangeais énormément. Je devrais avoir plus d'énergie. J'avais un plus grand apport calorique. Mais là, c'est ça, je commençais à avoir là, des dysfonctions métaboliques qui s'étaient induites tranquillement. Si je vais voir mon médecin, il va pas voir ça parce que c'était une petite différence. Mais sur le très long terme, avoir continué ça pendant des années, peut-être que j'aurais commencé et que mon médecin m'aurait dit éventuellement, ouais, t'es prédiabétique. Puis effectivement, ma composition corporelle avait changé, je m'en venais avec une petite bédaine. Pourtant, je faisais de la musculation, tu sais, je m'entraînais pour être en shape, ok? Tu sais, pour avoir plus de muscles, pour être plus découpé, puis tout ça. Puis en fait, c'était littéralement l'inverse. Puis si j'avais fait mesurer précisément mon taux de gras, je suis persuadé que sur le 30 livres de masse que j'avais pris, c'est moins de 5 livres de muscle qui a augmenté. Parce que par la suite, quand je suis allé voir un coach, que j'ai finalement arrêté de suivre des conseils à gauche, à droite, de n'importe qui sur Internet, puis que je suis allé voir un vrai coach, puis que j'ai été vraiment bien suivi, ben là, j'ai perdu tout ce gras-là. Fait que j'ai perdu environ une trentaine de livres. Fait que c'était dur sur l'orgueil, pensant que moi, en 6 mois, 1 an, j'avais pris 30 livres de masse, puis que j'allais être un bodybuilder de compétition 1 an plus tard, puis que ceux qui s'entraînent depuis 10 ans, ben, c'est parce qu'ils n'ont pas découvert le truc qui est de manger le plus possible. En fait, j'étais juste très ignorant. Donc, je voulais parler de ça parce que moi-même, ça nuit à ma santé. Puis ça a pris un certain temps avant de revenir à la norme. Parce que dans le fond, ce que j'ai fait, ce que j'ai découvert à cette période-là, c'est quelque chose que j'appelle aujourd'hui la resensibilisation anabolique. En fait, c'est de renverser un début de résistance à l'insuline. Par expérience, à peu près tout le monde qui ont une mauvaise hygiène de vie ou qui ont un taux de gras qui est plus haut
que la normale pour quelqu'un, mettons, qui s'entraîne. Tu sais, quelqu'un qui voit, mettons, aucunement ses abdominaux, mais pourtant, tu sais, qui fait de la musculation, qui fait de l'exercice, tu sais, qui s'entraîne pour être en shape. Ben, généralement, si on faisait des tests plus poussés, il y a beaucoup de gens qui n'ont pas une santé métabolique optimale. Fait que c'est ça que j'appelle resensibilisation anabolique. C'est que, en fait, même si tu perds du poids, là, même si tu perds un 5 livres en changeant ta composition corporelle, sur le long terme, tu vas avoir plus de masse maigre. Tu vas avoir plus de masse musculaire. Puis tu sais, les gens, ils veulent prendre de la masse musculaire, ils veulent pas prendre juste de la masse, à moins de vouloir compétitionner là, dans de la lutte sumo. La majorité du monde, ils veulent que ça soit majoritairement du muscle. C'est quoi les facteurs à regarder, justement, pour déterminer, OK, ben, c'est quoi je devrais faire? Ben, tu sais, en premier, il faut voir, est-ce que peut-être, justement, une résistance à l'insuline déjà présente? Fait que là, en questionnant, on pourrait déterminer ça, on pourrait voir. Mais le pourcentage de gras, c'est généralement un très bon indicateur. Si tu regardes, mettons, l'hygiène de vie de quelqu'un, quand on va commencer avec nos clients, on va leur faire remplir un questionnaire d'évaluation, puis on va voir un peu la personne est où par rapport dans son hygiène de vie, puis là on va regarder c'est quoi sa condition actuelle, tu sais, en regardant des photos. Généralement avec les photos, c'est assez facile de déterminer ce qu'on devrait faire, ok? De manière générale, pour la grande majorité des gens, de commencer par une petite phase de fat loss, de resensibilisation anabolique. Va aider grandement à, par la suite, avoir un plus gros gain de masse musculaire. C'est ça la première étape. Puis là, après ça, souvent, ça va nécessiter en fait de manger un apport calorique de maintien. Des fois, même un petit peu en dessous, même si notre objectif, c'est de prendre 10 livres de masse musculaire dans une année. Donc, on est très loin de ça, là. Tu sais, tu prends le gars de 170 livres, ben peut-être que l'idéal pour lui, ça va être après 3 mois d'en peser 168, mais d'avoir perdu peut-être 5 livres de gras, puis avoir pris 3 livres de masse musculaire, mais d'avoir une meilleure sensibilité à l'insuline par la suite. Et là, quand on va réaugmenter l'apport calorique, là, on va avoir un gain de masse musculaire plus prononcé, mais aussi plus prononcé en masse musculaire versus masse adipeuse. Donc, généralement, un surplus calorique de 250 à 500 calories, ça va être suffisant pour faire ça. OK? Donc, si tu prends ce gars-là, mettons, à 170 livres, mais qui a un taux de gras de, mettons, 18%, fait que, tu sais, on voit aucunement ses abdos, puis quand il s'assied, il y a une petite bourrelette. Ben, ce gars-là, il serait probablement mieux de commencer avec un apport calorique de maintien, faire un bon programme d'entraînement, peut-être un léger déficit calorique, en fait, changer les types d'aliments qu'ils mangent justement pour aider à resensibiliser. Puis, par la suite, on va augmenter ses calories, mais la personne va peut-être commencer à 2000-2500 calories, OK? Pas 4000. Puis par la suite, là, après qu'on ait fait cette phase-là, où est-ce que la composition corporelle de la personne va s'être grandement améliorée, et aussi ses marqueurs métaboliques, OK? Ben là, par la suite, on pourrait arriver puis réaugmenter son apport. Et là, le poids va recommencer à monter, mais la différence, c'est que par exemple, après 6 mois, cette personne-là va peut-être peser 175 livres avec un taux de gras qui est significativement plus bas. Alors que si on avait fait ça, après 6 mois, probablement qu'elle pèserait 180 livres, mais elle n'aurait peut-être pas pris de masse musculaire pantoute. Et par la suite, sur le long terme, parce que, mettons, quelqu'un veut prendre 10 livres de masse musculaire, là, puis qui a déjà une base en entraînement, c'est pas quelque chose qui va prendre un ou 2 mois à faire. Là. Généralement, on va se donner un 6-12 mois là, pour faire ça. Parce que, tu sais, prendre 1 à 2 livres de masse musculaire par mois, maigre, c'est excellent. Là. Mais là, ce qui arrive, c'est que quand on fait un surplus calorique comme ça, disons 250-500 calories, c'est sûr qu'on va prendre un petit peu de gras dans le processus. Puis, vu qu'on a un surplus calorique, on va avoir une certaine résistance à l'insuline qui va commencer à s'instaurer. C'est normal. Quand on prend du poids, notre sensibilité à l'insuline abaisse. Donc, ce qu'on veut faire sur du plus long terme, c'est faire des phases de gain et des phases de resensibilisation où est-ce qu'on va alterner entre les deux selon la progression de la personne. Fait qu'arriver et dire à quelqu'un qui veut prendre de la masse, que dans un an, il va avoir une shape complètement différente, puis être plus lourd sur la balance, ben, de dire, mange 4000 calories, 1 gramme de protéines par livre de poids de corps, fais des programmes d'entraînement gratuits que tu trouves sur YouTube. Honnêtement, la quantité de personnes qui vont avoir des vrais résultats de faire ça est infime, OK? Puis souvent, qu'est-ce qui va arriver quand les gens vont se rendre compte qu'ils font ça puis ça fonctionne pas? Ben là,
ils vont aller voir le gars au gym qui vend du stock. Puis là, il va commencer à prendre des anabolisants. Ce qui va fonctionner, si tu prends des stéroïdes et que tu suis ce conseil-là, ça va fonctionner parce que ça change énormément comment ton métabolisme va fonctionner. Tu vas avoir un plus gros, une synthèse de protéines qui est toujours significativement plus élevée. Ça l'aide généralement aussi la sensibilité à l'insuline, le métabolisme du glucose. Donc, c'est toutes des choses qui vont aider. Donc, dans ce contexte-là, OK, peut-être que ça peut fonctionner. Mais l'affaire, c'est que, tu sais, si tu as quelqu'un qui a 2-3 ans d'expérience d'entraînement et qui embarque déjà ses stéroïdes pour prendre un autre 10 livres de masse musculaire, ce qu'il va faire dans un an, qu'est-ce qu'il va faire dans 2 ans? Fait que ce gars-là, s'il veut être en shape, il faut qu'il accepte que, OK, ben, je vais utiliser des stéroïdes anabolisants toute ma vie. Parce qu'à la seconde où tu arrêtes, tu vas perdre ce que tu as gagné avec ça. Puis à la seconde où tu arrêtes, ta production de testostérone naturelle, elle va être plus basse qu'au début. Même si tu fais là, tout le cycle de récupération post-cycle pour essayer de relancer ta production de testostérone à son maximum, après ça, elle va être plus basse. Il faut faire attention à ces conseils-là parce que ça semble très banal. Ça pourrait avoir des grosses répercussions. T'sais. Moi, ça a eu des répercussions sur ma santé, mais c'est le genre de conseil qui pourrait peut-être amener quelqu'un à utiliser des anabolisants juste parce que il va croire que c'est la seule manière d'avoir des résultats alors que c'est juste qu'il n'a pas utilisé une bonne approche. J'espère que cette vidéo-là va vous avoir aidé énormément. Merci de votre écoute.